Enw i yw Elin Havard. Ro'n i'n rhan o Raglen yr Ifanc nôl yn 2014 a dyma fy fideo 60 Eiliad i. Pan ymgeisiais i am le ar Raglen yr Ifanc, ro'n i'n 17 yn ymlwyddyn olaf o'n dyn yn yr ysgol ac yn wynebu cwestiwn mwyaf mywyd i hyd hynny, beth nesaf. Ond mi nath y cyfuniad ysbrydoledig o weithdai, siaradwyr a chyfleoedd rhwydweithio am rhysiadwy wir gadarnhau'n ymuniad i ddilyn gyrfa yn gysylltiedig â diwydiant pwysica'r byd, sef Amaeth. Ond mi nath y profiad hefyd wneud i fi ystyried yn yfodol i mewn ffyrdd fydde'n sicrhau mod i'n parhau i gyrraedd y potensial i, neu trio cyrraedd y potensial i, a datblygu fel person. A dyna siŵr bod rhan o'r rheswm pam 2 blynedd yn ddiweddarach, mod i yma hanner ffordd drwy yng ngradd israddedig i, nid gradd Amaeth, ond gradd yn un o brifysgolion gorau'r byd. Felly nath y profiad, nath yr Academi Amaeth, roddodd e i fi deimlad newydd o uchelgais, ond yn fwy na dim, fe roddodd i fi ffrindiau oes a phwy a wyr o bosib cydweithwyr, nid yn unig yn y 30 o bobl rhanes i'r profiad gyda, ond yn y rhwydwaith cynyddol o alumni o bob un o'r rhaglenni, sy'n rhannu mor agos at eu calonau nhw, yr un angerdd sbesial a dwi yn ei deimlo at yr un diwydiant sbesial yn agos at yng nghalon ni. Felly, os ych chi'n meddwl am ymgeisio, yr hyn weda i yw rhowch y gorau i feddwl nawr a jyst newch e.